Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Massakkut isikka suliarissavakka. Kiinara uunga killinnissaata tungaanut video arlalinnik saqqummersitsivunga taakku takorusukkukkit, kisianni massakkut isinuinnaq tunnganerussaaq siggunullu. Taava ima pisiarinikuusara eBay-ikkut pisiarineqarsinnaavoq aamma. Ima Urban Decay-mi pisiarivara una. Uku massakkut qalipaatit tungujortut atorusukkikka, tungujortumik tujuuloqariarama. Tungujortoq qaamasoq taartorlu. Taava primertarpakka isikka, ilikkariunnarsivarsi massakkut. Ima Urban Decay primeria atorlugu primissavakka isikka. Taava E60 atorlugu tungujortoq qaamaneq highlightsimik atilik atorlugu ikkutissavara qalipaat. Taava tunutseriarlugu ima tungujortoq taarneq ataanut ilissavara. Taava qallertilaarlugu aamma. Taava taamaaseriarlugu akulerussuutissooq Sigma E4 atorlugu. Taava Sigma E30 atorlugu una Aquariusimik ima qaamasumik qaammarsassavara. Taava ataatungaa isima una definerissavara highlightsimik atorlugu. Taava isikka stregissavakka aamma Urban Decay-mi uani ilaareersoq streg ima qernertoq atorlugu. Taava isima ataa aamma. Taava iligasalaassaaq. Taava iligasareerpat ima Lancômeminngaanneersoq Doll Eyes atorlugu. Taava panerpallaannginnerani qallertarpara Max Factoriminngaanniit False Eyes Effect Mascara atorlugu. Taava isima ataatungaa ima Max Factor 2000 Calorie atorlugu immannguaq definerissavakka. Nakkaasoqarsimappat concealerimik allartiinnassavara. Tassalu isit ima isikkoqarput, taava liipissavara liipi nunguniarsarisara Helena Rubinsteiniminngaanneerpoq ima siggumik qalipaateqatingajak qillalaartortalik. Taava nujat inisseriarlugit, isikkut tassa piareerpoq. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.